Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы хабӕрттимӕ. Студийы Гогаты Марат. Уӕ изӕр хорз. Цыбырӕй уал нӕ фӕлгӕсты. Коронавирусы ныхмӕ дзыллон вакцинаци. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин бауынаффӕ кодта ног къуыри ӕппӕт адӕмӕн дӕр хӕцгӕ низы ныхмӕ прививкӕтӕ скӕнын. Ныр уал бӕрнон кусджытӕ архайынц сӕрмагонд фӕткӕвӕрдыл. Цалынмӕ газеттӕ ӕмӕ журналты уой, нӕхи взагыл цы уой, уӕдмӕ сӕ кӕсӕг дӕр уыдзӕн. Ӕмӕ сын фесафынӕй дӕр тас нӕ уыдзӕн. Абоны гас Уӕрӕсе бӕрӕг кӕнынц мыхуыры кусджыты профессионалон бон. Цы ахадгӕ бавӕрӕн хӕссынц, уый тыххӕй арфӕйы ныхӕстӕ республикӕйы разамындӕй. Ныхас цӕуы, цы адӕмыхӕттӕ цӕрынц Ирыстоны, уыдоны тыххӕй, сӕ традициты тыххӕй, сӕ культурӕйы тыххӕй. 100 адӕймагӕй фылдӕр цы адӕмыхӕттыты ис, уыдоны культурӕ ӕмӕ ныры царды тыххӕй информаци. Цӕгат Ирыстоны рауагътой этнографион атлас, йӕ тираж 300 экземпляры. Райдайдзыстӕм коронавирусы ӕрвылбон бӕрӕггӕнӕнтӕй. Рынчынтыл ивгъуыд суткӕмӕ бафтыдысты 4 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц сси 13 179. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1236 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 593, ковидимӕ 262-йӕ. Реанимацийы ӕххуыс хъӕуы 51 адӕймаджы, аппараты фӕрцы улӕфынц авдӕй. Республикон клиникон рынчындоны та ныртӕккӕ ис 675 адӕймаджы. Коронавирусы рабӕрӕг 163-мӕ. Реанимацийы хайады ис 58 рынчыны. Аппараты фӕрцы дзы улӕфынц 35-ӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 43 сывӕллоны. 11 та сты хистӕр кары. Ковид-цы рабӕрӕг 8 сабимӕ ӕмӕ 7 хистӕрмӕ. Профилон министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ивгъуыд суткӕйы низы аххосӕй амард 3 адӕймаджы. Афтӕмӕй коронавирусы амӕттӕгтӕ баисты 104. Владимир Путин бабар кодта ӕппӕт уӕрӕсейӕгтӕн иннӕ къуыри райдайын вакцинаци кӕнын. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ, нӕ бӕстӕйы хицауад уыцы хъуыддагӕн сарӕзта ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ. Вакцинаци адӕймаджы хъахъхъӕны бирӕ инфекцион низтӕй, кӕнынц ӕй барвӕндонӕй. Развӕлгъау уал хъӕуы дохтырмӕ ӕрбацӕуын, уый скӕндзӕн хъӕугӕ иртасӕнтӕ ӕмӕ уыцы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ уынаффӕ рахӕсдзӕн, ӕмбӕлы вакцинӕ скӕнын ӕви нӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ коронавирусы ныхмӕ вакцинаци кӕнгӕ у дыууӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаг уал скӕнынц вакцинӕйӕн йӕ иу хай, дыууын иу боны фӕстӕ та йӕ дыккаг. Уыцы рӕстӕг адӕмӕн ӕнӕмӕнг дохтыртӕ се нӕниздзинадмӕ кӕсынц. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц мыхуыры бон. 13 январы 1731 азы рухс федта фыццаг уырыссаг газет. Нымад у уӕрӕсейаг журналистикӕйӕн бындур цы бон сӕвӕрдтой, ууыл. Уӕдӕй абонмӕ газетты ӕмӕ журналтӕ зонгӕ кӕнынц адӕмы фӕстаг хабӕрттӕ ӕмӕ аивадон уацмыстимӕ. Нырыккон технологитӕ мыхуыры рӕстӕг цыдмӕ сӕ къах фӕдардтой, фӕлӕ сыл нӕ фӕкалд, адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг раздӕрау ссары. Республикӕйы газеттӕ ӕмӕ журналты иуӕй-иу редакциты куыст абон куыд цӕуы, уый федта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Горӕтгӕрон районы газеты ног номырыл кусын райдайынц уацхӕсджытӕ. Бацӕттӕ кӕнынц се рмӕджытӕ, фыссынц алыхуызон темӕтыл. Ӕрвылбон цаутыл районы ӕмӕ республикӕйы. Районы алы хъӕуы дӕр газетӕн ис ӕхсӕнадон уацхӕссӕг. Тедеты Райханы хӕс у Камбилеевкӕйы хабӕрттӕ газеты кӕсджытӕм хӕццӕ кӕнын. Кӕцымӕ сӕ фылдӕр фыссын фидиуӕгмӕ. Ӕндӕр газеттӕн дӕр фыссын, фӕлӕ фидиуӕг уымӕ сӕдисон ӕмбал. Иронау дӕр фыссын, уырыссагау дӕр фыссын, фӕлӕ фылдӕр иронау. Фӕфыссын алыгъуызон темӕтыл, нӕ хъӕубӕсты сӕрды тыххӕй алыгъуызон хабӕрттӕ. Цӕттӕ ӕрмӕджытӕм лӕмбынӕг кӕсы газеты редактор, бахӕссы хъӕугӕ ивддзинӕдтӕ. Стӕй уӕд бӕрнон секретарь бакусы номыры макетыл. Сыфыл ӕрмӕджытӕ куыд хуыздӕр сӕвӕрын ис, уымӕ ӕркӕсы. Макеттимӕ бирӕ редакцитӕ нал кусынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хорз традицитӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнын хъӕуы. Макеттимӕ кусын хуыздӕр у, стӕй ӕнцондӕр. Ӕрмӕджытӕн газетты фӕрстыл сӕ бынӕттӕ сбӕрӕг кӕнын. Тынг цымыдисаг мӕм кӕсы ам кусын. Районы газет адӕммӕ хӕстӕгдӕр у. Макет цӕттӕ у, ныр газет сыфгай ӕмбырд кӕнынц компьютертыл. Уый фӕстӕ ма йыл ногӕй афӕлгӕсы редактор. Кӕм дыууӕ, кӕм та ӕртӕ хатты дӕр. Хъуамӕ газеткӕсӕгыл номыр сӕмбӕла аив ӕмӕ ӕнӕрӕдыдӕй. Фидиуӕг къуыри мыхуыры цӕуы ӕртӕ хатты. Фенӕн дзы ис куыд хабӕрттӕ, афтӕ тематикон сыфтӕ дӕр, поэзийы къуым. Сабитӕн та дзы мыхуыр кӕнынц аргъӕуттӕ ӕмӕ уацтӕ. Уыимӕ ма газетӕй базонӕн ис, зын уавӕры закъонмӕ гӕсгӕ куыд бакӕнын хъӕуы, уый. Ӕрмӕджытӕ сты куыд уырыссагау, афтӕ иронау дӕр. Нӕ газет цӕуын райдыдта мартъи мӕйы 1937 азы. Абоны онг ӕххӕст кӕны газеткӕсджыты домӕнтӕ. Нӕ тираж абон у 4000 экземпляры. Кусӕм, нӕ бон цас у, афтӕ, нӕ бон та, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ у, уымӕн ӕмӕ нӕ кусджытӕ сты бирӕ азтӕ чи кусы, ацы газеты ахӕм адӕймӕгтӕ, ахӕм специалисттӕ. Журнал «Ногдзау» у Ирыстоны мыхуыры хъӕздыг традицитӕ иу фӕлтӕрӕй иннӕмӕ чи хӕссы, уыдонӕй иу. 80 азӕй фылдӕр йӕ кусджытӕ архайынц сабитӕн цымыдисаг ӕрмӕджытӕ цӕттӕ кӕныныл. Чи нӕ зоны журнал республикӕйы, ахӕм ӕвӕццӕгӕн нӕ разындзӕн. Фӕстаг азты йӕ бакаст аивта. Сси хуызджын, фӕзынд дзы ног рубрикӕтӕ. Ӕмдзӕвгӕтӕ, аргъӕуттӕ, традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ хӕццӕ кӕны кӕстӕртӕм. Ӕппынӕдзух журнал расиды конкурстӕ сабитӕ ӕмӕ фӕсивӕдӕн. Афтӕмӕй сын фадат вӕййы сӕ курдиат равдисынӕн. Ногдзау ӕрмӕджытӕ мыхуыры цӕуынц уырыссагау ӕмӕ иронау. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг та ма журналы редакцийы фӕзындзӕн нырыккон студи видеоӕрмӕджытӕ исынӕн. Сарӕн сӕ уыдзӕн журналы сыфтыл социалон хызӕгты. Уазджыты хсӕн уыдзысты нӕ зындгонд поэтты фысджытӕ, стӕй мӕнӕ кӕй хонынц психологтӕ, уыдонимӕ дӕр дзурдзыстӕм, цӕмӕй ныййарджытӕ зоной, сывӕллӕттимӕ куыд арӕхсын хъӕуы, уыдон уый тыххӕй. Стӕй ма дзы мӕнӕ ӕнӕуый дӕр уазджытӕ нӕм уыдзысты. Мӕнӕ фыццаджыдӕр мӕнӕ сывӕллӕтты фысгӕ чи кӕны, мӕнӕ нӕ журналы дӕр уыдон. 1995 фыццӕгӕм азӕй абонмӕ республикӕйы мыхуыры цӕуы литературон-аивадон журнал «Дарьял» дӕр. Поэзи, прозӕ, эссетӕ, историон ӕмӕ аивадон уацтӕ. Канд Цӕгат Ирыстон нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Кавказы авторты уацмыстӕ дӕр фенӕн ис журналы сыфтыл. Уыимӕ ма цӕгатирыстойнаг нывгӕнджыты куыстытӕ дӕр. Концепция журнала нисколько не изменилась. Журналы концепци нӕ аивта. Раздӕрау мыхуыры цӕуӕм афӕдз ӕхсӕз хатты. Ногӕй райдыдтам кусын фӕсивӕдон номырыл дӕр. Бирӕ рӕстӕг нӕ цыдис. Нӕ хӕс у республикӕйы литературон традицитӕ Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Кавказы бахъахъхъӕнын. Арӕх нӕм вӕййы Уӕрӕсейы регионты авторты уацмыстӕ дӕр. Ӕрмӕджыты фылдӕр хай сты уырыссагау. Абон республикӕйы мыхуыры номхыгъды ис 61 аджы. Се хсӕн газеттӕ, журналтӕ ӕмӕ ӕмбырдгӕндтӕ. Архайынц нырыккон домӕнтӕн дзуапп дӕттыныл. Мыхуыры хъуыддӕгтӕ ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты ӕппӕт рауагъдтӕн дӕр сарӕзтой сайттӕ. Газеттӕ ӕмӕ журналты ӕрмӕджытӕ ссарӕн ис электрон хуызы. Уыимӕ ма редакцитӕ сифтонг кодтой кусӕнгӕрзтӕй, цӕмӕй дзы уой видеостудитӕ дӕр. Куы зӕгъӕм, газет амарди, журнал амарди, уый раст нӕ уыдзӕн. Аивын сын хъӕуы гыццыл сӕ мидис, сӕ хуыз, ӕмӕ уӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕстӕр кар дӕр кӕсдзысты цымыдисӕй, цы фыст дзы, цы ӕрмӕджытӕ дзы ис, уымӕн ӕмӕ абон махӕн нӕ сӕйрагдӕр катай у нӕхи взаг. О, ӕмӕ ныр цалынмӕ газеттӕ ӕмӕ журналты уой, нӕхи взагыл цы уой, уӕдмӕ сӕ кӕсӕг дӕр уыдзӕн. Ӕмӕ мӕн абон мыхуыры бон раарфӕ кӕнын фӕнды, чидӕриддӕр бар дары мыхуырмӕ, журналисттӕ, мӕнӕ типографийы кусджытӕ, уыдонӕн сыгъдӕгзӕрдӕйӕ арфӕ кӕнын. 300 азы размӕ 13 январы Уӕрӕсейы мыхуыры рацыд фыццаг газет. Ахсджиаг хъусынгӕнинӕгтӕ адӕм зыдтой газеттӕй. Ныртӕккӕ журналтӕ ӕмӕ газеттӕ раздӕрау кадджын нал сты. Фӕстаг цауты тыххӕй информаци уайтагъд ссарӕн ис интернеты тыгъдады. Фӕлӕ ма бафӕлварӕм газетӕй фӕстаг хабӕрттӕ базонӕн ис ӕви нӕ, уый. Дӕ бон хорз, Рӕстдзинады фӕстаг номыр уӕм ис? Куыдӕй раиртӕстам, афтӕмӕй газеты цӕхӕр судзы. Ныфс нӕ ис, мыхуыры къабаз къуылымпыты сӕрты кӕй ахиздзӕн. Афтӕмӕй та адӕмы цӕсты ахаддзӕн. Хуарцауты Алина, Александр Левченко, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Арвыкомы фӕндаг хӕдтулгӕтӕн у ӕхгӕд. Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй боныхъӕд ӕвзӕр кӕй у, уый тыххӕй йӕ хӕстӕг цалдӕр боны нӕ байгом кӕндзысты. Афтӕ зӕгъынц Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады цӕгатирыстойнаг управленийы. Сӕ хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ контролон-уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы ныртӕккӕ рады лӕууынц уӕзӕгтӕ ласӕн 260 хӕдтулгӕйы. Шофыртӕн уым равӕрдтой мобилон пункт. Фадат дзы ис ацы уазӕлтты хъармы бадын ӕмӕ тӕвдцай бацымынӕн. Уӕдӕ Дзӕуджыхъӕуӕй Уӕллаг Ларсмӕ сӕмбӕлӕн ис ӕртӕ фысымуатыл, стай бынаты кӕм ис, ахӕмтӕ, стӕй хӕдтулгӕтӕ рӕвдзгӕнӕн дыууӕ станцӕйы ӕмӕ цыппар ӕрлӕууӕн бынаты. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Арвыкомы фӕндаг хӕдтулгӕтӕн сӕхгӕдтой 11 январы ӕхсӕвы 10 сахатыл, ӕфцӕджы сӕрты дӕсӕй ацӕуӕн кӕй нӕй, уый тыххӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады цӕгатирыстойнаг управленийы бамбарын кодтой зынгсирвӕзты ныхмӕ фӕткы ивддзинӕдтӕ. Ног уагӕвӕрд йӕ тыхы бацыд фыццӕгӕм январы. Баст у, цӕрӕн кӕм ис ӕмӕ ӕдзӕрӕг чи у, ахӕм пъадвӕлтты ӕмӕ ӕппӕты бинаг уӕладзгуытӕ дарыны фӕткимӕ. Ныр пъадвӕлтты ӕмӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты уӕрмытӕ аразӕн нал ис. Уый баст у зынгсирвӕзты рӕстӕг цӕрджыты ӕдас ранмӕ ракӕныны ӕнцондӕр фадатимӕ. Цӕлхдуртӕ ӕмӕ къуылымпыдзинӕдтӕ фӕзыны коляскӕтӕ, дзоныгътӕ, велосипедтӕ ӕмӕ ӕндӕр дзауматы тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма хӕдзӕртты балкъонты нӕй арт кӕнын, тамако дымын ӕмӕ мыдадзон цырӕгътӕ судзгӕйӕ уадзын. Уый тыххӕй ис сӕрмагонд бынӕттӕ. Зынгсирвӕзты ныхмӕ профилактикон мадзӕлттӕ специалисттӕ бамбарын кӕндзысты хӕдзӕртты цӕрджытӕн. Закъоны сӕрты чи ахиза, уыдоны та кӕндзысты ивар. Этнографион атлас ахӕм сӕргондимӕ чиныг рухс федта Цӕгат Ирыстоны. Йӕ ныффыссыны хъуыды разынд нӕ республикӕйы национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министр Цуциты Асланмӕ. Чиныгмӕ бахастой, нӕ республикӕйы 100 адӕймагӕй фылдӕр цы адӕмыхӕттытӕ ис, уыдоны культурӕ ӕмӕ ныры царды тыххӕй информаци. Чиныгыл бакуыста сӕрмагонд къорд Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртасӕнты институт, Национ музей ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы наукон центр. Чиныджы тираж у 300 экземпляры. Райдыдтой йыл кусын 2012 азы. Профилон министры ныхӕстӕм гӕсгӕ чингуытӕ балӕвар кӕндзысты фыццаджыдӕр нӕ республикӕйы адӕмыхӕттыты ӕхсӕнадтӕн ӕмӕ библиотекӕтӕн. Уыцы чиныджы ныхас цӕуы, цы адӕмыхӕттӕ цӕрынц Ирыстоны, уыдоны тыххӕй, сӕ традициты тыххӕй, сӕ культурӕйы тыххӕй, сӕ дины тыххӕй. Чи кӕд ӕрцардис мӕнӕ абоны Цӕгат Ирыстоны зӕххыл, цы пайда скодтой Ирыстонӕн йӕ историйӕн, йӕ культурӕйӕн, йӕ экономикӕйӕн. Ёсы чингуытӕ балӕвар кӕндзыстӕм фыццаджыдӕр мӕнӕ ёсы адӕмыхатты минӕвӕрттӕм, нӕ республикӕйы библиотекӕтӕн. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдон лӕмбынӕг ӕркӕсдзысты ёсы ӕрмӕджытӕм, кӕцытӕ ис ёсы чиныджы. Ӕмӕ, чи зоны, фидӕнмӕ кӕнӕ дыууӕ азы фӕстӕ уыцы чиныджы та ногӕй акусдзыстӕм, цыдӕр фиппаинӕгтӕ дзы уыдзӕни ӕмӕ ногӕй рауадздзыстӕм. Цӕгат Ирыстон райдыдта скъоладзауты ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕйӕн йӕ регионалон ӕмвӕзад. Архайынц сӕ фарӕстӕмӕй 11 кълӕсты онг скъоладзаутӕ. Уыдон муниципалон ӕмвӕзады архайгӕйӕ разындысты сӕрӕндӕр ӕмӕ райстой ӕппӕты фылдӕр баллтӕ. Олимпиадӕты регионалон ӕмвӕзад райдыдта французаг ӕвзаджы предметӕй. Ахӕсдзӕн 2 февральмӕ. Уыцы бон скъоладзаутӕ сӕ тыхтӕ бафӕлвардзысты немыцаг ӕвзаджы предметӕй. Ӕдӕппӕтӕй предметты архайынц 1446 скъоладзауы. Сӕ нымӕцмӕ гӕсгӕ ӕппӕты фылдӕр сты уырыссаг литературӕ ӕмӕ ӕхсӕнадзонынады предметтӕ. Ӕдӕппӕтӕй сты 21. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕ арӕзт у цыппар къӕпхӕнӕй: скъолайы архайд, муниципалон, регионалон ӕмӕ кӕронбӕттӕн. Кӕронбӕттӕн ӕмвӕзады уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕнынц дипломтӕй. Аттестаты руаджы скъоладзауӕн ахӕм дипломимӕ ис бацӕуӕн ахуыр кӕнынӕй цы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны бафӕнда, уырдӕм. Уыимӕ ма хорзӕхджынгонд ӕрцӕудзысты нӕ бӕстӕйы хицауады сӕрмагонд премитӕй. Ӕмӕ ма нӕ кӕронбӕттӕны хъусынгӕнинаг. Цӕгат Ирыстоны хохрӕбынты кӕндзӕн тыхджын дымгӕ. Уӕвгӕ райдыдта абон райсом ӕмӕ банцайынвӕнд ныр дӕр нӕма кӕны. Дарддӕр ма кӕй ахӕсдзӕн, уый тыххӕй та хъусын кӕны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты разамынды пресс-службӕ. Сидынц адӕммӕ, цӕмӕй фыдбылызтӕй сӕхи хизой, сӕ балцыл рагацау хъуыды кӕной ӕмӕ тӕссаг рӕттӕм ма цӕуой. Дымгӕ фӕйлаудзӕн 14 январы онг. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты разамынды кусджытӕ ма иу хатт цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕнынц, цӕмӕй бахъуаджы рӕстӕг Ирвӕзынгӕнджытӕм хабар кӕной сӕрмагонд номыртӕм 101, 112 кӕнӕ 01. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕз та ма уын фӕстаг хатт зӕгъын, хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр.